tēnei pea taku waiata tino kaingākau rawa atu tēnei waiata. Nā te mea i āta mahia mātou hei mihi ki a Te Ata. Nē? Ehara i te mea he waiata tuatahi nā mātou hei mihinga mā mātou ki a ia, he nui wā mātou waiata mihi ki a ia. Engari ko taku ngākau i pau ki tēnei waiata. Me te rangi nā Hine Campbell te rangi, um, na ko ētahi o ngā ringa, nā Te Rangihau i kimi mai ētahi o ngā ringa. I āhua riri au nā te mea ko te whare wānanga o muri mai i pīrangi ki te panoni i te rangi, ne, ki tētahi rangi kē noa atu. Ka kī atu au ki a Ngāringi, he aha koutou e pērā ana, ki whakaaro, ko Ngāringi te mea i whawhai kia ū ki tonu ki te rangi tuatahi. Ana i te mutunga iho i toa Ngāringi. Koe hoki te kaitātaki wahine o muri mai a Te Rita. Āe, nā reira ko tēnei waiata he mihi, tino mihi nā mātou. Me taku whakamā i te, i te rārangi tuatoru, nē? Ka kai atu rāku mata ki te mokopuna a te motu. Kore rawa atu a Te Ao Pēhi i pai ki tērā kōrero. Ana, i taku kuare i te wā i tuhia ai, kāre au te mōhio, kāre tērā kōrero e pai ki ngā kaumātua o Tainui. Engari koira te mihi a te motu ki a Te Ātairangikaahu. Ne? Ki ai rātou, e te mokopuna a te motu, tēnā rā koe. A, nō muri kē mai ka kī mai a Te Ao Pēhi ki a au, ehara ia i te mokopuna a te motu. He mana tonu tōna, nē? Kei te heke mai ngā tātai o ngā waka, he tika tērā. E pānga ana ki ngā waka katoa o te motu. Engari kāti te whakatamariki i a ia, te kī atu ki a ia, ei, e te mokopuna a te motu. Nā reira, koira anake te wā, te rārangi e whakamānau i, i, nō muri kē mai nei hoki au i mōhio ai ki tērā kōrero a ngā kaumātua o Tainui. Me taku, ki kī atu au ki a ia, oh, i, i, i muri noa mai, i te kore noa mai au, ka kī, ka kī atu, whakapāha atu au ki a ia. Ka kī mai ia ki a, kei te pai, e hia tau au e rongo ana i tērā kōrero Tīmoti, kei te pai noa iho, kua koira te kōrero a te motu. Me tana whakapae, he mihi kē kei roto, ehara i te whakaiti i a ia, engari he mihi kē kei roto. Engari ko ngā kaumātua o Tainui i te kī, ehara i te, i te mihi pai, i te mihi tika ki a Te Ātairangikaahu. Engari atu i tērā, āe, mm. He aha te rerekētanga o ngā I kōrero mai koe, rā noa atu ngā waiata mihi ki a ia. He aha te rerekētanga o tēnei ki ērā atu? Nā te mea i, i, ko tēnei me kī, ko, in, ko tēnei i mua atu i te, uh, i te, ko te, tērā waiata, tahi rā, kore te haere au ki te whare, kua wareware noa iho. Uh, te waiata mō mea, mō, um, te waiata i waitatia nei e mea, e, e Pouma. Ā, tērā waiata taku, Ari te ue taku, hoi na wai ma. Oh, he tohu, he tohu. Me, me, Kāre i te pai. Kāre te pīrangi kia mōhiotia mai ko he noa a Tīmoti. Um, oh, God. Hoi anō, ka hoki mai ki a au muri ake nei. Engari ko tērā waiata i whai mai i tēnei, ngā tau o muri noa mai, ko tēnei kei te kī, Nā te mea he nui ngā kaumātua o ngā iwi i mate i te āhua wā kotahi i roto i ngā tau e rua noa nei, ngā tino kaumātua o tēnā iwi, o tēnā iwi, o tēnā iwi, o tēnā iwi i mate. I roto i a mātou ko Kūpai McGarvey, ko Te Rangiau, ko wai ake, ko Hāmuera Mitchell o Te Arawa, ko Kīngi Ihaka o roto i Te Tai Tokerau, wai ake, wai ake, wai ake. Ka whakaaro ake au, koira pea hei tangi mā mātou, ko te ngaro o tērā ao, ka noho mai ko tō mātou ao, ka heke mai ki tō koutou ao, nē? Ā, nā reira ka, ka whakaaro au, ā, me, me tito he waiata e mihi ana ki a ia, engari koira te kaupapa i takea mai ai te waiata. Ko te rārangi ātaahua ki a au o roto i tēnei, nā te rangihau i homai, te mauri i pōtaea, nē? Koira te, te mihi ki a Te Ātairangi, ko te mauri i pōtaea e te motu ki runga i a ia. Ā, nā he rārangi, nā Te Rangihau tērā, koirā au i tino aroha ai ki tēnei waiata, ko wētahi rārangi nāna i homai, ko wētahi o ngā ringa nāna i homai, koirā pea au i aroha ai, ehara i te mea, ā, he hōhonu nō ngā kupu, he aha rānei, engari, he nui ngā mamaharatanga o roto i tēnei waiata i aroha nui ai au ki tēnei waiata. Ā, me te rangi, he rangi ātaahua te, tā te, tā te waiata nei. Ā, ko te mea, ko te, ā, i te mutunga iho kei te kī tātou, Kei te kī te waiata ki te ao Māori tēnā, puritia. Ā tātou taonga puritia. Ana, ko ia te whakamaunga atu mā tātou, me te tiro tonu ki a ia, kia te ata, nē. Māna, mā te titiro atu ki a ia, tātou e whakahau mai kia puritia katoatia ngā mea ka taea tātou te pupuri i roto i ēnei wā nei o te raru mai, o te whakararu mai a te ao Pākehā i a tātou, nē. Kotahi noa o te wā i waetatia tēnei? Kāore, he, he nui ngā wā i waetatia, engari i āta waetatia i Tūrangawaewae. Engari he nui, āe, koira te wā atu, i āta titongia mō te Koroneihana, yeah. Ā, ā, ko te, te nui ngā wā o muri mai i waetatia ai, kua kore, kua kore pea, nē, kua kore pea i waetatia ināianei. Engari ko te rita i te pātai mai ki a au, i a mātou i kō tonu ake nei, Mena ka whakaae au ko ētahi o ngā waiata nei kia riro ki a mea te haona, te haona kaha. Nē? Ka kī atu, āe, mena ka ora mai i a koutou, mahia. Ko Hāni mā hoki, ko Hāni te mea kei te mōhio ki te waiata nei. Uh, me tana māmā hoki. Ko te rita koe te kaitātaki i te wā i mahia ai e mātou. Mm, yeah. te aumea, te aumangea tāku e whakaaro ake nei. I whai mai te aumangea i te wairua o tēnei, nē? Te ngaro o ngā rangatira, āe, ngā rangatira o te motu, i āhua ngaro i roto i te wā kotahi, i te wā poto. I te maumahara ko mea mā, ko Hēnare Tūwhāngai mā nei ērā koroua katoa i ngaro i roto i te wā poto, ngā tino tohunga o te ao Māori, ngā tohunga o tēnā iwi, o tēnā iwi, o tēnā iwi. Mm. Ana, he take tērā ki au nei, i noho, me noho tātou ki te tangi, engari, Kaua e waiho mā te tangi e kore ai e ū tonu. Tangihia ō tātou mate, engari me haere tonu, me haere tonu, me kaha tonu tātou.